хилчи цигахь Къуръанан оба алара, иза да дац, хӀинца цхьадолу къаьмнаш гӀуллакх, Къуръанан цхьа хьалоций оба олуш, и коьртан тӀе таӀош оба олуш. Цилахь цигахь цхьаллиг цхьа бух бац, я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дина, я де аьлла, я сахьабаш и лелийна дац иза. Хьалоций оба ала. ХӀунда аьлча Къуръан ларар и хӀун ду аьлча, хӀокхо кхидӀа хьадуьйцу, Къуръан ларар и хӀун ду, де ду, Къуръанца Ӏамал яр. И ду и Къуръан ларар. Амма ахь тӀе до цхьа даши тӀе а хьаькхина, цхьа тоьлла мужалт йина, цхьа хӀинцара тӀе Ӏатарш диттина, ахь тӀоркуш чу дӀадиллар, и Къуръан ларар дац. Къуръан ларар ду, иза деша а, доьшуша, цуьнца Ӏамал яр. Цундела хьадуьйцу хӀокхо: وغاية ما فيه أنه كان يضعه على وجهه، وهذا لا يلزم منه التقبيل. Гуттар а чӀогӀа цигара дерг хӀун хир ду иштта, масала, шен юьхь тӀе дуьллур ду цо, амма цигахь оба ала деза аьлла, Къуръанан цигахь цкъа а деана дац. فيحتاج إلى نص صحيح صريح لفعل هذا الشيء الذي يتقرب به إلى الله تعالى. Амма нагахь санна вай бахахь, Къуръанан оба алар иза дика ду, я цхьа мел болуш хӀума ду аьлча, тӀаккха вай цигахь бух хила беза боху кхо. Ткъа бух вай бац. واحترام القرآن وتعظيمه إنما يكون باتباع أوامره. Ткъа Къуръанан сий дар, и дукха дезар, и ларар хӀун ду хьуна аьлча, иза вай ма-аллара, цхьа цунна обанаш бахарий, тоьлла мужалт хилар, тӀе деши хьекхар дац. Цо де бохург дар, ма де бохург дитар ду иза. Къуръанца Ӏамал яр ду, Къуръан ларар. لا بإحداث فعل لم يفعله السلف الصالح. ДӀабахана болу салафаша, я сахьабаша, я табиӀинша, радияллаху Ӏанхум, цара ца динарг дар дац иза. Оба аьлчахьана Къуръанана хьо чӀогӀа Къуръан дукха дезаш верг хуьлуш вац. Цуьнца Ӏамал йича бен.